بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъ лахь рогӀера 254-гӀа суннат ду вай. Иза سنة الدعاء بعد صلاة الصبح. ДуӀа дар суннат ду иза Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа. ХӀун дуӀа ду, хьахор ду-кх вайна. Пайхамаран суннатехь дара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо шен де дӀадоладар Ӏуьйра ламаз дарций. ТӀаккха оцу дена йолуш йолу кеп-кепара Ӏамалш йора цо боху. ТӀаккха дӀа а ца вуьйш, са а ца доӀуш, тӀаккха Ӏибадат хилийла иза, я рицкъ лахар Ӏамал хилийла иза, я Ӏилма дӀахьехар кепара Ӏамал хилийла иза, кеп-кепара йолу Ӏамалш йора цо боху цул тӀаьхьа. И доцург кхин а. Цундела цуьнан суннатехь дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, أن يسأل الله التيسير في هذه الأمور. Эцу белхашкахь дуй, и Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ша дуьненахь хьега безаш болу оцу белхашкахь АллахӀ Деле шена гӀо дар, и атта дар дуй, и дехар суннатехь дара хьуна боху. Цара оцу белхашкахь беркат дехар а. Ткъа эцу агӀор деара хьуна хӀара Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа деш долу доӀан суннат боху. Умму Саламас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар алара боху: إذا صلى الصبح حين يسلم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа салам лучу хенахь алара хьуна, хӀокху хьадисе кхин йолу риваяташкахь деана ду иза, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа хьала ца гӀаттара иза, цо аллалц аьлла деана а ду хӀара, кхузахь хьахош долу доӀа дуй. Ай, ламаз динчул тӀаьхьа пайхамар алара, Ӏалайхиссалату вассалам: اللهم إني أسألك علما نافعا. Везан Дела, Аллахумма бохург, вай хьалха ма-аллара, я АллахӀ бохург ду иза. Аллахумма олуш шайна хезачу хенахь, цунах шуна хаа дезаш дерг ду. Ай, я АллахӀ аьлла, ахь Деле доьхуш олуш дош ду бохург ду иза. اللهم إني, баккъалла ас доьху, أسألك, хьоьга доьху аса, علما نافعا, пайденна долуш долу Ӏилма, шена чохь пайда а болуш долу Ӏилма, ورزقا طيبا, цӀена долуш долу рицкъ, وعملا متقبلا, къобал йолуш йолу Ӏамал, олий, и кхо хӀума доьхуш хиллера боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. اللهم إني أسألك, везан Дела, ас хьоьга доьху, علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Пайда беш долу Ӏилма, цӀена долуш долу рицкъ, къобал йолуш йолу Ӏамал олуш хилла боху цо. Ткъа эцу кхаа хӀумано ерриге а Ӏамал шена чу лоцуш ю хьуна боху. ХӀунда аьлча шена чохь ахь пайденна долуш долу хӀума Ӏамадина доцуш долу де, Ӏилманехь хьо сов ца волуш, ахь цхьа пайденна хӀума Ӏамийна дацахь, فهو يوم خاسر, хьан эшна де ду хьуна и боху, дайна де ду хьуна хьан иза. Ткъа Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, дийцина хьадис даладо-кх, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, олуш хезира шена боху: وهو يقول: الدنيا ملعونة ملعون ما فيها. ХӀара дуьне шена неӀалт кхайкхийна ду, ملعون ما فيها, шена чохь дерг неӀалт кхайкхийна ду. إلا ذكر الله, Дела хьахавар доцург аьлла. О дуьнен чохь мел долу хӀума оцу Делан неӀалт кӀел догӀуш ду, Дела хьахавар доцург. وما والاه, Далла дезна доцург а. Оцу дуьнен чуьра, оцу чохь мел долу хӀуманах хьакъасташ дерг хӀун ду? Дела хьахавар ду, оцу Далла дезаш дерг ду, оцу Дела хьахаварций догӀуш дерг. Цу юкъе догӀуш дерриге а Дала деш долу омраш ду, де аьлла тӀедуьллуш долу, я и даре кхойкхуш долу. Фард дин тӀедиллина дацахь, масалан, цо мел деш долу нахӀи, Дала мел доьхкуш долу хӀума дуй, ма де аьлла долуш долу ша дерриге омраш, уьш дерриге оцу юкъа догӀу. إلا ذكر الله وما والاه أو عالما أو متعلما. Я Ӏеламстаг воцург, я Ӏилма Ӏамош верг воцург аьлла. Ай, и Дела хьахаварий, и Дела хьахаварций доьзна долуш долу дерриге, Ӏелам стаггий, мутаӀелам воцург, кхидӀа дерг ша дерриге шен неӀалт кхайкхина ду боху. Ай, хьо оцу я Ӏелам стагах хьо вацахь, я Ӏилма Ӏамош, оцу Ӏилмангахь хӀора денна кӀезг-кӀезг Ӏамийна, соввала гӀерташ, пайда оьцуш, цхьа хӀуманехь, пайданехь сов волуш хьо вацахь, тӀаккха хьуна хаийла боху, и хьан тӀедеана долуш долу де, иза хьуна эшна де дуй. АллахӀ Дала я Ӏелам нахах, я мутаӀеламех дойла вай. واليوم الذي خبث боху رزقه يوم خاسر كذلك. Шена чохь хьан рицкъ, ахь доккхуш долу рицкъ бехделла долуш долу де дуй? Ай, хьарам долуш долу рицкъах хьакхавалар ду цу кхузахь лууш дерг, и де эшна де ду хьуна боху. ХӀунда аьлча оцу ден чохь къобал долуш доӀа хир дац хьан боху. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис дала доккхо, Дела реза хила цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «يا أيها الناس, хӀай нах, баккъалла и АллахӀ цӀена ву шуна, цӀена доцург къобал деш вац шуна. АллахӀ Дала омра дина шуна, Делах тешаш болчу нахе, المؤمنين аьлла деана кхузахь, Делах тешаш болу бусулба нахе омра дина, بما أمر به المرسلين. Бахкийтина болу пайхамаршка дина долчунций омра дина боху. Ай, пайхамаршка аьлларг боху вайга оцу омрех». فقال, Дала аьлла боху, Къуръан аят хьадало пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا أيها الرسل كلوا من الطيبات». ХӀай пайхамарш, Дала бахкийтина, и Делан дин, Делан дош дӀакхачош нахана баьхкина болу геланаш бу-кх и пайхамарш, Дала бахкийтина болу. ХӀай пайхамарш, كلوا, аша яийла, من الطيبات, цӀена долчух. واعملوا صالحا, дика Ӏамал йойла аша. إني بما تعملون عليم. Баккъалла ша аша деш долу хӀума тӀех сов хууш ву шуна. Оцу пайхамаршка дина долу омра оцу балхашкахь вайга а дина ду иза, значит. Ай, цӀенниг яа а яа, дика Ӏамал е боху вайга. Вай мел деш долу хӀума оцу АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, тӀех сов дика хууш ду боху гӀуллакх иза тӀаккха. وقال, иштта аьлла цо, оцу хьадисехь ду хӀара: «يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم», аьлла Дала Къуръан чохь далийна долу аят хьадалийна цо. Бакъарат чуьра: «ХӀай иман диллина нах, كلوا, аша яийла, من الطيبات, цӀена долчух, ما رزقناكم, оха шуна делла долуш долу рицкъанах». Оха бохуш дерг даима Къуръан чохь оха аьлла деанчохь лууш верг и АллахӀ ша цхьаъ ву. Массо а паччахье паччахь волун дела. قال, тӀаккха элира цо: «وذكر الرجل». Хьахийра цо стаг, ай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «وذكر الرجل يطيل السفر». Стаг хьахийра цо, шен новкъа вахар дахделла долуш волу. Путник вуй, гена некъа воьдуш волу, некъ бахбелла волуш волу. И некъа вахар бусулба стагана жоп луш долу бахьанашех цхьа бахьана ду иза. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен шеко а йоцуш, доӀа луш, жоп луш долу доӀанашех новкъа воьдуш волу стеган доӀа ду аьлла ду. Кханнах цхьаъ хьахийна, мусафир ву цигахь хьахийнарг. И доӀан жоп дала цхьа бахьана ду оцу стагехь. Оцу пайхамар хӀинца хьахош волчунах. «يطيل السفر», гена некъ беш вара иза боху. «أشعث». Дукха некъ беха хиларна, тишвелла вара и боху. Ай, коьрта тӀера меш яра цуьнан, и корта билаза болуш, ехка хьакхаза болуш, меш муха-муха дӀасехна йолуш, ай, некъ бар белгало шена тӀехь гучуяьлла волуш. Тиша хьал долуш, шен дегӀа тӀехь гуш. «أغبر», ченах визна а волуш, и некъ беха бар бахьана долуш. Ай, куралле цхьа а хьал дац оцу стагехь. ОхьатаьӀначу стеган гӀийлал мискал шена тӀехь гуш йолуш, уггара а Далла хьаставелча, Дала жоп дала тамехь долуш долу хьелашках хьелаш хилла цуьнгахь. Новкъахь ву иза, тишо долчу хьолехь ву иза, «يمد يده إلى السماء». Шен куьйгаш тигала хьалаойу цо боху. «يا رب، يا رب», бохуш, Деле кхойкху цо. «ХӀай Дела, хӀай Дела», бохуш. Ай, Дала хьо доӀанна жоп дала бахьанашех кхин цхьа бахьана ду цигахь. Ахь Деле юха-юха и алар. ТӀекаре ахь яр, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела ша доӀа деш хенахь, доьхуш долу хӀума кхузза доьхуш хилла аьлла деана ду-кх. «يا رب، يا رب», бохуш, и маситта бахьана далийна оцу стага. Далахь боху кхидӀа тӀаккха: «ومطعمه حرام». Юуш ерг хьарам яра цуьнан. ومشربه حرام, молуш долу хи я кхин йолу хӀума хьарам яра цуьнан, цо молуш ерг. وملبسه حرام, тӀедухар хьарам дара цуьнан, тӀедоьхна лелош долу духар хьарам дара цуьнан. وغذي بالحرام, хьарамега яийна вара иза. فأنى يستجاب لذلك, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала лардойла вай балагӀа, ткъа цуьнан жоп муха лур ду боху? ХӀун аьлла лур ду, аса стагана жоп бохург санна хӀума ду иза. Ай, жоп лур дац цуьнан боху маьӀна ду-кх цуьнан. Цундела боху кхо, и шен рицкъ, ай, хьарам, Дала лардойла вай цунах, и хьалха дӀабахана хилла болу асхьабаш, табиӀинаш, уьш а оцу шайн рицкъан тӀехь гӀуно чӀогӀа само еш хилла цара, шаьш доккхуш дерг мичара ду хьовсуш. И Махран бохучо аьлла дешнаш ду, стаг Делах кхоьруш хир ма вац, цуьнан хаалц. Ша юуш ерг мичара ю, ша молуш ерг мичара ю, ша тӀеюхуш ерг мичара ю цуьнан хаалц. Ай, хьанал новкъа и даккхалц цо бохург ду иза. وكذلك, боху, иштта, اليوم الذي ليس فيه عمل متقبل يوم خاسر. Иштта хьан де далахь, шена чохь хьоьгал къобал йоцуш Ӏамал йолуш, Ӏамал йоцуш дагахь далахь и де. Хьоьгара къобал хила Ӏамал ца елира хьоьгара эцу денахь, и де хьан эшна де ду хьуна боху. Дала Къуръан чохь аьлла: «إنما يتقبل الله من المتقين». Баккъалла а АллахӀ Дела къобал деш ву хьуна Делах кхоьруш болчаьргара. Ткъа АллахӀ Дала хьуна Ӏамал лахь боху. И хьоьгара Ӏамал къобал яхь, и далил ду хьуна, хьо Делах кхоьруш стаг хилар. Абу Хьанифатех лаьцна дуьйцуш ду-кх иза хьадисара. И Дала цӀена дерг къобал до бохучохь Дала до иза. Цхьа базарахь цхьа кӀант вайна цуьнан. Цхьанна Ӏаж лачкъа а бина, ваха а вахана цхьа мискачу стагана дӀабелира боху цо иза. ТӀаккха цо деш дерг гагина цецваьлла, цуьнан тӀе а кхаьчна хаьттира боху цо: «Хьан, хьо хӀун деш ву?» аьлла. «ДогӀа лачкъийна, хӀокхахь сагӀина белла», аьлла. ТӀаккха вукхо бахара боху, ша Делан цӀийнан совдегарло лелош ву ша, аьлла цо. Ай, Делан цӀий торговля еш ву ша, шена мела боккхуш. ТӀаккха и муха ду аьлла оха тӀаккха. А догӀа лачкъийнарг мича дуьйна аьлла. ТӀаккха хӀокхо аьлла, шен логикиций. ДогӀа лачкъа а дина цхьа къа дина ша. Амма догӀахь сагӀина деллачу хенахь 10 диканиг ма даьккхина ша, хӀунда аьлча пайхамар хьадисехь ма аллара, вайн ма хаьий, цхьаъ деш долу дика иттуза сов доккхуш ма дай Дала. ДогӀахь цхьа къа дина ша, хӀокхахь иттуза сов даьккхина ша, и догӀа цхьаъ дӀадаьккхича буха исс дуьсу шена, аьлла цо. Са йоккху цо. ТӀаккха Абу Хьанифас элира боху бах, хӀан-хӀа, элира бах. «إن الله طيب», АллахӀ Дела цӀена ву, цӀенниг бен къобал деш вац аьлла. Ай, бухахь дерг цхьа а хуьлуш дац бохург ду иза. Важа къа а ийса долчун Дала лардойла вай оцу балхах. И хӀума хӀоранне а шена пайденна. Вайн массарна а хаа дезаш, вай массара лардан дезаш долу хӀуманах ду иза, хӀунда уггар хьалха хьуна оьшуш ду-кх иза. Ахь цӀенниг яар, ахь цӀенниг малар, ахь цӀенниг тӀейогӀар. Кхечун рицкъа и таг реза волуш бен мегар долуш дан а дац. Пайхамар хьадисехь деана а ду иза. Цхьанне ден рицкъ хьуна мегаш ма дац хьуна, и дог цӀенна реза а волуш нагахь и дацахь. АллахӀ Дала хьарамчух лардойла-кх вай. ХӀунда аьлча цунах доьзна ду-кх вай деш долу доӀа, жоп ца луш хир ду-кх нагахь и вай ца хилахь. «فإذا رزقك الله», боху. Хьуна Дала къобал йолуш йолу Ӏамал лахь, и Делах кхерар билгало ю хьуна. «فسؤال الله هذه الأمور الثلاثة». Ткъа АллахӀ Деле оцу хьадисехь, вай дуьххьара хьахийна долу хьадисехь дарий, пайхамар Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа олуш хилла долу: «Везан Дела, пайденна долу Ӏилма ло ахь, цӀена долу рицкъ ло ахь, къобал йолу Ӏамал ло ахь», бохуш, и ахь деш долу оцу доӀанехь, хьан дуьненахь, эхартахь мел долуш долу диканиг дохьуш ду хьуна боху и доӀа. Эцу доӀанна хьо Дала жоп лахь, хьо дуьненахь, эхартахь мел долу диканиг шена чулаьцна хьуна цо боху. Доцу доӀа ду иза, цхьа минот хан йоьур йолуш дац иза, кхузахь цкъа олуш хилера ахьа хьахийна ду иза, кхидолу хьадисашкахь пайхамар кхузза олуш хилера аьлла деана ду иза. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала субхьанаху ва таӀала, нагахь цуьнан муьтӀахь, пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.